Dedennus dija peogwir em eus desket ur bern traoù ne anavezen ket met ivez peogwir e oa toullad a veleien amañ gant ur bern traoù da gontañ evel Job an Irien da skouer hag a zo dedennus-kenañ pe setu. Neuze ya, e vez ket labouret memes mod. Met e vez ket labouret memes mod hervez pep media a-benn ar fin. Eus ket soñj Ya. Hag peus a ren, met daoust hag-eñ 'peus graet ur skol kazetennerezh? N'em eus ket, non. Non, neuze desket war an dachenn. Desket war an dachenn, ya. E Radio U penn-kentañ, correspondant universitaire on bet en Telegram e Brest. Da c'houde 'm eus bet ur gronikenn war TBO ha da c'houde 'm eus labouret e Arvorig hag e RCF hag eo deuet e mod-se kwa. Hag e RCF em eus graet ivez abadennoù evit Bro-C'hall a-bezh, e Bro-C'hall hag e Bro-Kongo ivez peogwir bet on bet da Vro-Kongo evit labourat a-youl vat met evit sevel reportajoù video ha radio. Hag an dra-se e oa skignet war Bro-C'hall a-bezh, setu aze ba oa ket tre memes mod da labourat kennebeut peogwir e oa ba war Bro-C'hall a-bezh kwa. Ha oa ket tud deus Penn-ar-Bed hepken. Setu n'eo ket memes selaouerien. Tu vez ket kinniget ur sujed memes mod. Da skouer 'pad an hañv aze on bet da reportajiñ galleg e oa evit ar chadenn Bro-C'hall war an Notre-Dame de Rumengol e Brest hag a zo ur vag kozh-kenañ. Ya. Setu traoù a zo anat evidomp-ni o chom e Penn-ar-Bed da skouer war an avel, war penaos e vez war ar fed bageal. Met evit unan hag a zo o chom 'barzh La Creuse pe e Pariz n'eo ket. Ba ya. Ar ger vieux-gréement n'eo ket anat evit an holl da skouer. Setu rankout a rez resisaat pep tra peogwir n'eo ket ar memes selaouerien, n'eo ket ar memes publik. Setu savet e vez ar sujed ar reportaj hag an atersadennoù ivez, ar goulennoù, hervez ar re hag a selaouint da c'houde. Hag an dra-se, ba an dra-se kavan me dedennus kwa, met là e vez ket skrivet pe prederiet memes mod. Peogwir gouzout a rez eus tud ha ne ouzont ket petra eo ba ur vieux-gréement pe setu un fok pe traoù a seurt-se, non un fok n'eo ket ur loen ez eo ivez ba ya met n'eo ket anat evit an holl. Babord, tribord tout se evit ar re n'o deus baget morse n'o deus baget pe n'int bet war ar mor ne oar ket. Ba ya, setu e rankez hop resisaat pep tra. Setu. Se zo gwir gant ar gerioù e brezhoneg da skouer. Bez zo ur bern gerioù nevez. Da skouer ar mintin-mañ e oa un tabut asambles ganeomp peogwir zo bet al levr war ar transidantelezh. Bon setu aze ur meskaj tra galleg hag ar brezhoneg, bez zo ur ger hein e brezhoneg evit se, n'on ket evit lâr peogwir e oa kompliket-kenañ. Se zo ur ger n'eus den ebet hag a gompreno. Gallout a rez implijout dre skrid N'eus barregezh ya pe d'ar Yaou da skouer dre skrid ez eo aesoc'h gant Telegram. Met war ar radio ma n'eus den evit kompren penaos e vez graet. Daoust hag e vez lavaret e galleg? Daoust hag e vez implijet geriaoueg Preder hag a zo skiantel a-walc'h met n'eus den hag a oar? Penaos e vez graet? Ha petra eo an dibab aze? Ba rankout a reomp tabutal kenetrezomp evit gouzout Petra eo an dra hag a zo pouezusañ ? Neuze eo ar yezh hag a zo resis, krouet e vez gerioù nevez, evel ma vez graet 'ba pep yezh hein evel-just, met pe daoust hag e vez implijet gerioù hag a vo komprenet gant an holl ? M'ho peus ur respont e vefen laouen da c'houzout peogwir evidon-me aze n'eo ket anat, ar respont n'eo ket anat. Setu. Ha se zo traoù bremañ e ba se n'eus ket e galleg kwa. Se zo gerioù 'vez klevet e pep lec'h bremañ. Transidentité, bon ok, an holl a gompren dre vras kwa. Trans re re rezel re re enfin morse morse n'on eus klevet se. Métavers. Métaverse. Métaverse? Ouais. Ah ya, métaverse n'eo ket tre memes tra. Non, mais c'est zo. Se zo un, un, un niverel kentoc'h. Gav din, non? Non, ar, ar ger, met bon, met... Métavers gav din ez eo ar pezh hag a zo war an internet. Ya, mais N'eo ket, n'eo ket afer an Diaes da dud, gompren dija e galleg. Ya, ba ya, met klevet 'vez. Klevet 'vez war ar mediaioù all. Ya, mais setu, bon, met n'eus ger, ger ebet e brezhoneg evit lâr se, quoi. Ah bah métavers, gav d'am peogwir eo dija e saozneg kazi. Ya, matre. Ya. Ar pezh n'eo ket gwir an transidentité, trans a zo ur ger gallek. Ya. Setu penaos 'vez troet. Troet e vez, hein, gerioù a zo, hein. Met ma ne vez ket komprenet gant an dud. Daoust hag e rankomp-nous implijout anezho ? Ba ya. Ha dre skrid ez eo aesoc'h. Peogwir n'eo ket war ar prim. Dre skrid e c'hellez kemer ur geriadur e-kichen pe notenniñ. Er radio pa'z out o keginañ pe o bleniañ an oto, disoñjet vat deus petra emañ o komz aze. Hag aze hop 'teus kollet ar selaouer diouzhtu. Setu ba penaos e vo graet. Setu. Ha se zo gav din evidon-me eo tabutoù divizoù a zo interesant just a-walc'h. Peogwir ar radio, ar media a rank ivez mont war-zu an dud kwa hag ar bed kwa, ar bed ivez evel m'emañ. Setu.